timing ga, the timing. Amen. Da rogoca na tukuni yalo nei Radini Talatala Qase Malani. The timing, timing, timing. Sega ni kilai mai vale na ka e caka tiko mai Wainibuku. Sega ni kilai. Ni lako ena Raven Express kei na draiva tiko Talatala Qase Isoa. Sega ni dua e kila na ka e caka tiko mai Wainibuku. Sega ni dua e kila na nodrau up and down tiko. Sega ni kilai tiko ni sa lala tiko na kato ni waililiwa. Ka tiko vei keda iVolatabu. Meda kua ni guce ena caka vinaka. Ni da na tamusuka dina ena kena gauna. Matai, e cava toka i ka. Ni da na tamusuka dina ena kena gauna. Ena sega ni lako mai na gauna e levu tu kina. Na gauna oqo na gauna ni struggle. Ko ira ka ra dau caka vinaka tu mai, qo na gauna ni nodra taura. Tukuni yalo Talatala Qase Isei. Amen. Ena gauna sara ga ni dau cakacaka, qai promote tu me assistant commissioner ni ovisa. What a timing. Mada, e cakava tiko ga, cakava tiko ga. E raici Koronivia qai overseer tale tu na vei zone tale eso. Na vanua kece rau overseer kina, e voleka ni 1000 ga na nodratou Mission Sunday. Na gauna sara ga me gauna ni dredre, qai promote o koya me assistant commissioner. Caka tu vakacava ya? Baleta sega ni tamata me dau vosa lasu. Se luve ni tamata me dau veisau na nona nanuma. Kaya vei keda na iVolatabu, sa vakavuna na Kalou na God, every scripture is inspired by God. Sa vakavuna na Kalou na iVolatabu kece ga. Sa yaga oqo me vakavuna. It's good for teaching, rebuking errors, vunauca na ca, ia kina veivakadodotai, correcting faults. Vakarautaki kina na bula vei ira na noqu tamata. Preparing my people for good living. Emeni. Emeni. Sa vinaka na Turaga, e? Haleluya. Vuki toka sa, so na ka sa mai cegu toka. So na ka sa mai cegu. So na ka sa mai cegu. Baleta ni ko sa raica na ligamu, iko sa raica na nomu taga. Sega, nomu taga e kakabasubasu rawarawa. Ko ni raica na ligamu. Baleta na ligamu e lekaleka. Iko raica na liga ni Kalou, e sega ni lekaleka na liga i Jiova. Ni ia na veivakabulai. Sega ni dudu na daligana me da rogoca na nodaru masu. Emeni. Ko ni raica na nomu taga, baleta na nomu taga e lala. Raica tiko na nona veivakarautaki na Kalou. Ke sa multiply na madrai me kana kina e 5000. Ke sa multiply na ika. Oh, haleluya. Emeni. Sa maca na waini, ono na saqavu e lako mai. Praise the Lord. Praise the Lord. Oh. Amen. Ke so na gauna ni ko vakasamataka na ka e cakava na Kalou, iko mo na qarauna baleta na Kalou e cakacaka mana tiko vei keda. Sega ni dua e dabe tiko qo e sega ni cakacaka mana vei iko na Kalou. You just need to recognize that God is performing miracle. Maybe in a very small scale, but God is performing miracle. He's performing a miracle every day, every day, every day. Ko yadra mai na mataka, ko sega ni vaqara e dua na ipamu me pamutaki nomu icegu. Baleta 3 na kaloko sa biu tiko nomu icegu. Ko yadra mai na 6, ko vaqara ipamu. Pamu tamata. E cava? E pamu tiko o koya. A biu tiko na icegu. Sega. Iko moce, iko sega ni, you are unconscious. How can your heart continue to beat? How can your lungs continue to suck in? Thank you, Lord. Thank you, Lord. Because He's a loyal God, amen, a faithful God. Amen. When we are not faithful, He remains faithful. Amen. Ni ko dabe tiko nikua, vakasamataka. Vakasamataka. Emeni. Vuki vei koya toka sa vakasamataka mada. Okay. Na toso tale. Haleluya. Mai, wilika vata kei au. Rua, tikina e 9. Rua, tolu. Meda kakua ni guce ena caka vinaka. Ni da na tamusuka dina ga ena kena gauna. Kevaka eda sa sega ni guce. Na cava na guce? Guce sa mai cegu. Sa oca. Na oca e lako ga mai. Na vuna sa qai lako mai kina na nomu lomana na nomu Kalou. Because your zeal and your passion will give you the energy to continue. Kena vosa vakaperitania e vaka tiko. Therefore, and let us not grow weary while doing good, for in due season, in due season, we shall reap if we do not lose heart. Emeni. Emeni. Ke bale ke da dabe tiko qo, da sotava tiko qo na COVID-19. Sega ni dodonu me da leqataka e dua na ka. Se cava?